Bota pues, ven. Ajá, está botando la mano. Pero esta va a empezar a lavar, a centrifugar más puta, pero aquí una chamba acá y una... La altura acá le falta, comparando con las alturas de acá. Ahí nomás no la agarres. La lavadora está caído hacia acá. Acá está más pegado. Acá está más abierto. ¿Tuyo? No voy a tener nada afuera. Pero suéltalo un ratito. Está caído hacia un lado. Entonces, ya. Nada, su madre está pero oxidado. Vuelve a sacar esto de acá para el último.
agua cae, chorea por ahí salada, ¿no? Siempre cae por otro lado.